Tātou tau. E paia lava o e le atua. O mātou tari tonu ina e le nei aso fau le li e lo walofa. Whalia le wāni monimo ngā ruenga mamana o wā. O mātou tari tonu ina e lo mātou whiwa ia i le lau ele. O mātou tofi o e tuina mai ia i mātou. Wa uru fale mai lau Palemene ma le fia se aso fou se malosi fou sa mātou sa ili ai le pōngi sa o le pō i malolong pe tai o lo walofa o sili la walea pe Palemene o lo watunu o whawai la o fio ma i mātou uma o tali tonu atu i a te oe e tōru tas pa ia. Whaftai luolofa ia Samoa i le ne Aso le ie. Wa mātou toi whawhawina le malosi ono luolofa ia i mātou. Mātou whaftai le malosi le nei Palemene le malosi le tino. Le mawhawhau mo le anganga o mātou toi uru whale mai ai. Mātou whaftai atu le ie i lau tausinga i lo mātou nei atunu o Samoa se atunu lai titi. Tō while mū ma le fia o no tangata. Ai pangale le aunga lava i mātou ma lo mātou taulangi o i mātou o le kerisiano o i mātou le li ie o tangata o ae o mātou ulu ma whaeange o mātou anganga i lau a fio. Ai le tutusa ma mātou waka. Whamangalo maia e Palemene o lo watunu o le watunu le ne Aso le li ie. Tele o mātou whale tonu a oi ea a mātou wanga iai o i lau a fio le whamanga longa o mātou. Mātou tatalo atu le li ie le ne Aso mara mātou ngā luenga. Wha ato atoa le mana o lau a fio. Mātou taro sanga inai le li ie. Le file mu o le anganga pa ia oi na ia o ngā tutonu whai ngā whiwhili ngā lau Palemene i le ne Aso. Mātou manatua lo watu nuu le ulu whale ma le ulu whapu. Whanau ia o onga le li ie. Ie e whamanuia le tangata malana le ne Aso. Mātou manatua atu nuu vevesi o le lalolangi whafo atu mai mātou. Ngā lue pele a nganga o lau fio ina ia toa file mu mea uma. Mātou o le atu o na suafa manu malo o Yesu le ri ma le whao. Amen. O te whasisi latu wa amatalia nei tau na manga a le whono au whaitu la whono. E whaaria le wani monimo a tātou te mori maupea i manuia e ta tala mai le langi i le aso ma le aso. O ngā luenga mamana alo tātou atua. E tō whaawawa i pēa na whamanuianga i le soifua ma le ola o lana tangata na whaia i lona lava whatusa. Ai maise o lana fuafuanga mamana. O whape nā fōi le nei tai au i le maleifua mai, ma le alawhai mai le manuia, le soifua, langi mamā o le paia o le Palemene ma lo tātou maota nei. O le vi inga sili lea e ao no tātou to e whafoi atu no tātou utua. Awa o ia whatau mamau mala ma pua ngao le ola nei. Ai ua ia whalao lau le manuia ma le file mu le nei tai au o le nei Aso fou. O paia ma mamalu
Sa fo i mwhainga o le Palemene ma le maota i le nei tai au. O le nafa tausilea ma le alofa, o le awa fata e le so ona toli niu fiti iai se fata tau. O lea wato le maota ma ua o se tau tonga i asare nei tai au. E tala tofi Samoa, ma o le whanua foi e le launga tasi. Nona ia manu uatu e le ngafa tau limaina i se upu ale no foa. I le afua mai le mata sawa se ia pa ia leone sina i le fale tapau. I pa ia o le tala le lei, ma malu faa le malo, a o sa ma fai ngā faa le anganu. I le pa ia o faa urulunga o e ka le sia kerisiano uma i le atunuu, ma le au fai ngā luenga wha uina o lana tala le lei. Le whaafonga ta poi mai e le fioanga, a o le fionga i le au malu o le malo ma le masiofu. No la tau sa se tolu sui, o le fono sui tō fia. Fio mai lo fionga i le taitai o le malo, lau fionga le Palemene o Samoa. Fio mai lau fionga i le sui Palemene, ma min sta o ka pianeta a fio mai min sta langolango. I whaafonga ta poi mai o le fionga le whaamsun siri ma le paia o le tutino o le whaamsnonga. Fio mai lau fionga le taitai o le tuangai ma le sui taitai a fio a fionga i le taitai fono ma sui taitai fono komiti wha Palemene ma sui usu fono uma o le Palemene o le fono usu tu maualunga ale atunu. O pa ia mamalu e pale whiangai ma tausi vātele tulou a wā ainga ma tama. Tama fo i ma ainga le usonga tu mua mapule i tu au mala tau. Ainga i le tai ma le vaa o fono ti. A o le tāpua inga fo i anai o tātou uso i se sai. Lau fionga kovan sili, lau fionga le kovana lutena ma le mamalu o a o lua kapeneta. Fio le presidente del senate ma senatoa o le maota maualunga. Fio lau fionga le fonftalai a fio a fionga i faipule o le maota o sui. Lau fionga le whamsinasiri ma le mamalu o le whamsinonga. Lau fionga le fai lau tusum tau Samoa, fionga i kovana o le whale lima, sui Amerika Samoa le Congress, ma lau a fionga i le faipule o le Congress. O pa ia wale a fio sua ma vai whanua, fo ma i tulangi i tu au ma la taua sa ole ma le lau niu sa e lua. Fio le la auna matas ia fio fatui, talai ngai tō o ma upu ia te oele manua teri. O te whata alofa, ma ofo alofa atu i le nei tae au fo. Ma lor soifua manuia, ma le langi e mama. O le nei aso ma le wha moe moe, ua tā o tō luar se unga. E ala la tātou fono masani, wha tautonga o sui au su fono fou ua pale mai i whai ngā whiriwhiringa a o lai tūmalo. Tātou taurusia ia i le alofa o le atua wha moe moe ngā uma. Ua nā o ia e malu ai la tātou savalinga i so se ala o le walauina. Whamanuia le atua i usu ngā fono uma le atunu le nei aso, manuia le tāpua i mai le atunu i Samoa nei ma atunu e mamau. Ia whamanuia le atua i le whatautonga o a fionga i sui mamalu i le nei tae au. Soifua ia mai manuia. Tusi whaamaunia o le whiriwhiria. E tu sa ai mai a ingar whai upu valus fulmar whare, pui lua, pui pi. O le tū la fono whai ngā pālota lua afe se fulmar iwa. O au, o tui male li whano wa le toa suala uvi le lua, ao le malo. O au tui nātu nei le tusi whaamaunia, mo sui tau wā ua tā ua suafa i nei,
ua filifilia e avea masuiu sufono o le Palemene mo le malo tutuatasi o Samoa. Muamua, tunu mafono Claire Taitin, lua, mo Tupua seve Henry Papali, tu inatu lo nei lima i vailele i le nei aso lua o mati, lua afe, lua sfurmaleono. Sainia, tu i male alifano vale toa sua lauvile lua, ao o le malo. Whātautoina o suus fonofou o le Palemene. A o le ia fio mai suus fonofou lumo le laulau, mo loa la ua tautonga, o te wala watu ina ia o rua tūtū lai, a o whaitauina le tū la fono lai titi, o a mio tau aloa whaal Palemene. Tūtū lai mai lua fio. Tu la fono lai titi o a mio tau aloa wha Palemene. Wha amtalanga o wha moemoenga. O le matawhai o i patino a suius fono uma o le Palemene o le tau sisia leo o tūlanga o pito i sili o na maualunga o winga tau aloa. E puipuia ma whātu mauina ai le mamalu o le Palemene, ma whai ai tau ma whainga uma e whātu mauina ai a inga autu o le whawai. O ai a inga autu o tā ua ua wha moe moe tu inatu ai ni ta iala i mani tūlanga i suius fono ta itasi o le Palemene. E ta tau o na whātino ai o la tau tiute ma mata whairioi i se tūlanga tūto atasi po o ile au te lenga. Ai a inga autu. Mua mua, whaamaoni le atunuu maona tangata. O suius fono uma te tau o na tau sasia ma tā upu o tau tonga i le loto whaamaoni i taimi uma. Ma tau sia le mamalu ma le aloa ia o le malo tuto tasi o Samoa ma ana whaala potopotonga maona tangata. Lua, whaaloalo i tūla fono. E ta tau i suius fono uma o na tau sisia tūla fono Samoa, ma puipuia i a inga autu o lo i tutonu o le whawai. Tolu, whaaloalo i tangata uma. E ta tau i suius fono uma o na whaaloalo i isi suius fono. Tangata lautele ma ofisa mautofi o le malo, whapea fo i mare ngā ruenga i tūlanga ma malu. Whaamaoni, le le wha i tū au, a e maise le whaia o le ami o tonu i taimi uma. Whaatinonga le lei o pule. E te tau i suius fono uma ona, pui a, whaatūlanga la tau mata upu tō tino. E le pui pi, wha o ngā so se wha matalanga uma na maua mai i o la tau tofi wha le malo. Ma wha tino ina, so se malosi po o pule na maua mai i o la tau tofi wha le malo. Mōna o le lei o tangata lautele ma pea whai e tūla i mai o so se tūlanga tala whea ngai. Ma se tūlanga moni e whete ena i ai. Pe i tūlanga tau tupe le suiusu fono lava ia. Tupe whale tūla fono po o se a ia le suiusu fono. E ta tau ona mana o mia e wha sila ina atu. Ma le whaia o so se la sanga. E ave e se ai sea whete na inga. Po o le awa i atu i le nā wheutanga inga tau pisinisi. Mana o ngā whapitoa mo minsta mai stangata o lo umia tofi whaale malo. O suius fono uma o lo umia tofi wha Palemene o so se itu a inga o mana o mia e usta ia a toa ia inga autu o pei o na whamtala inga i lunga ma e le tatau i lalo se o so se tūlanga o na whaia o so se whaai unga po le tuina atu se malosi
o so o se itua inga po o le a lava e tu sa ai se mata upu o le a maua i e se sui o sufono so o se wha o poponga i ana mea tō tino po o se wha manu ianga whasalanga o le solia o le nei tu la fono la titi o le a ono tango fia er komiti o tu langa alo ia ma mi o tau aloa po e pei ona o le a fua ina e le Palemene. O le a whatino ina tautonga o te wala watu fono ina i a fio mai lumo le laulau mo le whatino ina o a o lua tautonga. A fio mai lua fionga su. Tu ulo au tau matau lunga tuspa ia, ta ulo suafa, ma fai tau manino le tau tonga. Fai tau roa. Henry, o pari, o te tautoa le tua e ona malosi walawa. O le au wha maoni ma tau aveina tonu, e lo tonu u wha maoni, i le malo tu tasi Samoa. Ma o le a o whātau nuina, ma le tatau ai, wha maoni o tiute. E avea ai o se sui usufono o le Palemene o Samoa. Ia whesosoani mai le atua ia te a. Whaftai. Ia, saini manino rua au le tusai o le. Whatautonga ia matu ina atu ia rua tuspa ia, fiong pa ia le atua. Ia e te rua whaitau iai, whai masulu i o rua vai, mama lama i rua wa. Ia a mese foi taimi whai ngata o wala awina, ia manu ia rua fionga mo le nipa e inga Palemene, whaftai. Lafo mo le whatatia ese o tau urumanga a le Palemene. Turai mai lau fionga e sui Palemene. Aftai lau fionga i whaftalai mo le hawa noa. Fia whona whapi fwaiso mātou langona i nei tae a. E tusa ai o le taulanga sitia. E mai se fo i le nganga whaftai. Tusa o le whamoe moe pe o na whatau toi nai. Ia sui usu fono. O whenga le whautalai tūlanga ese le mamalu le whātinonga o nei whātau tonga lau whenga le whautalai o sui usufono le Palemene aisea o se tofi ma se wala uina tā ua wa Samoa ma lan tāpua inga e lale nganga whālo alo e pe on manino lo iai foi isi to finga wala uina e wawa alua ma tō whinga nei lau whionga le whangtalai. Mai lei titi foi le tāua o le tāua loa o nei tō whinga. E lale nganga tā lei tuaso e tulai atua i le nganga whaalo alu. Ina ia e ona ia le whatautonga le nei tai au. Lau whionga le whangtalai. E te manatu se la sanga le lei mo le whatautoina whatasi ai. Ia ma isi to finga al malo e o le vema fai lau tusi wha Palemene o minista lango lang. Le nganga lea e tulai e ma le nganga wha alo wha tu le lafo. Na ia wha tatia ese nei tau al manga o le fono a ofa i tu la fono. Mo le wha ua wina o le wha e natu o isi wha langinga ma tu finga. Mo sui ma malu na wha tauto ina le nei tai au. Ona toi whaauaua i leo le tātou whono malanga e tumu whaaloalo. Whaalua? Ua whaalua ina le lafo le whionga le minsta o tālonga, minsta o whapistonga, whapea fo le minsta o whatoanga. Siri po la whamaunia le lafo e o finahalo iai saunua mari ioe.
au ese lele ai ua manu malole ioi. Ua whatati ese nei tau manga le fono au fai tu la fono mo le whaua wina le whatautonga o sus fono le whatauto le tae au nei i o lato finga o whailau tusi wha Palemene po o minsta lango lango. E a te au le avatele ma le whaalolo o te whasilisila alo ia tuai wa amatalia nei e sauninga alo ia whaale malo mo le whaatautoina o fionga i ministaro lango e tō lua o tō whiaina nei. O te vivi i a te oe a wana e whaia i mātou. E ala e ona matau tia mo mātou uofo te leai. Io vai e le lilo o mātou tino i a te oe. Ina ua e whaia i mātou i lau matau tia ma lau maoi e ofo te leai. O mai e ona fusima mo moli la au i whonga e ala i tārsanga molia. Peo na ve ele fionga ile fonftalai ma osi tau langa ile nei tai au. O mai a foi ona te fi te fale la au le te maita. A wa pa ia o Samoa mai lava i saua i malai tele se ia pa ia firimu tu. Ona o matou manatu le ile nganga faalo. O le a faau le sauni ngalo ia ale malo. Ta wia no mātou boi vangana o mātou whāturo watu i le fiola o fionga i whongsalai. E whapia foi le fiola o fionga i teitai o le mautala o fionga i le teitai o le malo le Palemene. Fiola o fionga i sui Palemene ministar o le kabineta ministar o lango. Malu mai foi le atala i le fio mai o le fionga i teitai o le tuangai. Ai meise sui mamalu o le fono au whaitula fono a Samoa. Mātou te whātulo watu. Ina ia tusai mai a inga o le tula fono o whailau tusi wha Palemene a whaiv se lau balwaru. O te tāpai ma le whaaloalo. Lau a fionga ili teitai o le malo mo lau whaalinga. Lau fionga ili Palemene. Moe moe wutau nuu o le lau o le ola lea. O lea wa ma a mataina lo ia tau lumanga a wale wha moe moe sauninga wha le malo. Ma ea foi ona tātou momori la palapa o malo ma fusifusia le alofa ma leanga le leo le tua. E le loo mailo na mana e taitaina tātou rina yaso. Pa fonga tapo i mai e lau fionga i leo mamalu o le malo Samoa. Pa fonga tapo i mai e sui o le fono le sui tofia. Le fio lau fionga i le fofonga fetalai. O malava na tu matamanga pule o malava ya ao le fionga i leo mamalu o le malo. O tu inatu i o ao a wata e ao whapenei. Fio le fionga sui Palemene, ministar kapeneta, Ministar lango ai mai se le paia maualunga o le Palemene o Samoa. O lea ua tātou taunu mai se tasi o sauninga taua. E whau popo inai tō whinga alo ia. Ale whainga malo e alai ministar lango. Ina ia tu sai, ma le vaenga lua o le tula fono, whai lau tusi wha Palemene, tasi iwa iwa balu.
Po sui fono wa vea nei ma minista lango o te tu ina Atua e whapea le whai unga le kapeneta. Ma unei o le Palemene o le malo tutotasi o Samoa. Mua le fionga ya mo Tupua Seve Henry papali. Minista lango o le soifua malo loina. Lua a fionga ya tu mafono Claire Taiting. Minista lango le mitanga luenga o tupe maua. O le whalinga lea ma le whaaloalo. O fionga le whonftalai ma le whafonga le Palemene o Samoa. Ena ia tusai ma le vaenga fitu, ma le vaenga valu, o le tula fono o whaile o tusi wha Palemene a whai wselau pa le valu. O te tapai ma le whaaloalo. Alua fionga i minista lango, e pe ona sauno ai le fionga i le Palemene. Ena ua ia lua fio mai luma nei. Mo le whaatinoina o lua tautonga i luma o le atua. A fio mai o lua fionga. Fionga ia mo Tupua Seve Henry papali o minista lango o le soifua maloloina ma le fionga tu mafono Claire Taitin o minista lango o tupe mau o lua au tau matau le fionga le atua o na sau no lea i la lua tauto o tunu mafono Claire Taitin o te tauto le atua e ona le malosi o malava. O le a o tautua le lei ma le whamaoni i le malotu tutasi o Samoa. E tu sai ma le tula fono. I le umi ai o le tofi o le whailau tusi wha Palemene. I a whesosua ne mai le atua i atea. Sai ni a lua tauto. Whaftai loa fiong. Fiu loa. No form. Whaftai. Ya, pai ai al Palemene, ya mai se patele o le ua. Mai al fa tautoina o fionga i minista lango. I le ava mal fa alo o sta pai le o fionga i tai o le malo mo lau sauna. Ui mangalo le ava na isa le murianga. Tofu ola le vai o le whalitua masanga. Ini tau au ai le whamoe le so. A wā le whamoe na lupe maloma ma whalangi. I le whatauto ina ai o suis fonofou o le Palemene i le nei aso. A poi ai vangana wā lau whafonga mai ma lau tapo i mai Samoa. Ia la balea wa inga ma la tu tama mo la tu wainga. Le usonga tu mo mapule i tu au ma la taua. Ai ngai le tai ma le vaa o fonti. Tapo inga maufo ia wal fa inga malo i la wafionga i le ama malu le malo.
Ua whionga I sui o le whono o le suito fia. La ua whionga le whonga whatalai ma le Palemene o Samoa. Tai nane le whamasinonga ma lona whalau. Tau nui ai le tā whatolu o whainga malo tau ngai. Atua usu ia o paia o Samoa. A wala na sailinga malo. Patulau fo ia wale paia ma walunga. Tā pua inga I whawhenga inga taulangi uma sio tātou watino. Tai taio e kale sia kerisiano. Tai nane le paia o le atua I whata fia. A wale tā pua ia o lo tātou wala whaiva. A pai atu fo le tā pua inga mau o Samoa. O loa lala ma papa ao I atu nu mamao. Ele tai ao ele lau tai ao. Ao le tai ao le nei o lea ua so ula le fala. Ma ua atoa nei puna o saunanga. Ina ua ae le fale le ngā fulu. Tātou I tū malo I lua. Pai si nganu no me le lua. Ma sa fata lua. Sa fata mua mua. Le mai ai o fai ngā whiriwhiringa na toi liu liu ai le tō whā. O na o whā iunga le whamisinonga I whai ngā palota. O le so. O lea wā tō ai tino le tama na mo I leana. O wā le tō whā saili ma le tō whā whaali. Ma le uta mamao le tu malo sa fata mua mua. O ia lava leo siu lepa mo na tua ma tonga mau mo na tua. Tai nane vai tu wa wā sa leula. Pa ia la inga malosi. Whale whaolu ngā tanifa. E no fotula ia sa fata ma upu. E malu ai le pa ia o le tātou I tu malo. Sa fata no mela momua. Pa ia fo ia wale whale vai singano no mela lua. Pa ia wā inga. A inga mā vaenga. Whale whao sa taua. Tai nane le alunga male nuu. A wā whau pāpā. Tai nane whanuali. Pa ia sau ngata ia malu ai le tu malo. Vai singano no mela lua. Le ai lo leo e whai mawhafonga tau mori o le nei Palemene. Moli atu ai le nganga whaftai tele. O na outou whaivalo filima. O le lava o mori mai tia whautau ave. I le tai ao le nei. O whamalo whai o le whaiva. O whamalo le onusai. O whamalo le whapalepale. O whawhetai le tautua malo. O leo outou tusia ao I le so. Wa le fionga ia tunu mafono. Ma le fionga ia mo Tupua. Ia whai le maula o le tai ao ma le aso. O wa le wha moe moe. O toto uli e wha leo ina o tau finangalo. I to tonu o le maota fono o Samoa. Ta o to lua foi le seunga le nei tai ao le ngata le wha tau toina. E a vea masui su fono le Palemene. A ua wha e fo I ai to finga wha le malo. E ala I minista langolango. Fo I pei le tua lona viinga. Nei se I o le wha vavau. Tun mafono, mo Tupua, a fio mai le fio lo wali. A fetai le tua wa tau I manul wha moe moe. Sama se mango, firi se tau tai se poto. O lua mamana. Fatua tua I le tua lau lua tofa. Fatua tua I le tua lau lua finangalo. Tatalo I le tua e tapa sa ina. Lau lua whai ngā mlanga I pu whai o malo. Alo whangia le tua. Ia maua le malosi. Tino le nganga me le mawhau. Tātou te ngāru lue whātasi ai. Pailo leo whai mawhonga tā mori o le whai ngā malo. Afia maia, matala maia ao. Le a tātou ngāru lue whātasi. A ta tala le whireri matu ama le fua le nei aso fo lau ilangi maa. Le paia mawalunga o polo mga whamainga o tātou whei loa I le nei aso. A meise le tāpua inga mau e tu malo uma. Ta whae fia I aisu I usufono mamalu o whātau toine le so. I manuia lau fionga le whonga whtalai. O whai walo whirima le nei aso o walta o veino le Palemene o Samoa. Manuia le tāpua I mai a Samoa. So I fua mai manuia. Ua tau toi matawhanua. Le sao noanga mātango whio lau whionga I te tai o le malo. Ma ua whai ua I foi. E le tūlanga alo ia.
le sao ni ngā lo ia le nei wha le malo mo le wha tau toi no o la fionga I minsta lang lang e munia whai wala o fionga I whonga e mai se o fono uso Samoa ma le wha loa aftai I le mai ai o le sauninga wha le malo, sa whatatia e se aita o manga le Palemene. O te whasi silatu a toe a matalia nei ta o manga le fono au au whaitu la fono. Whasi silanga ma te tai un mota. Tu sai ma tu la fono tu mau se lau, pui pui luang, ua tu ina atu nei le whasi silanga le fono au au whaitu la fono, mo le ilo ina le tu la fono tau whaofi wa ta ua ilalo ilona tu langa wha nati nati. Tu la fono tau whaofi o ati nae ai tu malo lua afe luas fulma leono. Tu ina atu le nei aso ono mati le tau sanga lua afe luas fulma leono. Ono po la auri ale mali e toa po la tai vau fosi tai tai ona moto. Tu sai ma le tu la fono tu mau ivas fulma leono al Palemene. Ua tu ina atu nei le whasi silanga i le fono au au whai tu la fono. Mo le ilo ina le tu la fono tau whaofi ua ta ua ilalo. Tu la fono tau whaofi o le restala o whaamtalanga ma whaamaumaunga tau nononga tupe lua afe luos fulma leono. Tu ina atu le nei aso ono mati i le tau sanga lua afe luos fulma leono. Ono po la auri ale mani e toa po la tai vau fosi tai tai o le maota. Isi fasi silanga le fonga fitalai. Mo le sila fia le Palemene ua ou tau lima ina le tusi whaamawai le suis fono mo le tu malo palota o vai maunga toru. E ui uno o whaamawai mai le sui ai ua manino le fonga fitalai a inga whare tu la fono mo le ala sanga. Ua mawhai o na whaatino e le sui. Ua le aise vaenga o le tu la fono e le i whailoa mai e ia i le fonga fitalai i lana tusi whaamawai. O ai inga ua ia tau mawhai e uia mo manaonga o lona fia tu ua o le no foa o lona i tu malo. Ma le vaenga whai sa a wai atu iai. Ai wha malie manaonga mo le whaatino ina o se whainga pa lota la ititi a lona i tu malo. E wha mautu wai lona a wai atu i le vaenga whai. Ua ia toe filifilia e a wai atu iai. E le ititi le langona whaafitai o na foa i lau fionga le sui mamalu. Ona ele i whaingo fiele a wala ua e sa valia. Ai ua whaamalo whaafitai lo wamana ia pea o ai inga whare tu la fono. E ao ona uia se suis fono mo wha moe moenga whapenei. E ui ina ele o se filfilinga ma se whai unga whaingo fie. Ai ua whaamalo whaafitai.
O le si ui le nei o lou tau aveino le no fō o lou i tu malo palo tau vai maunga tolu i to tonu o le Palemene. Pei tai, whai ngata le whonga fitalai le Tupua i wha whonga mai alo i tu malo ma le atu nuu le nei tai au. O le melea, o te tāpā ai lau fionga le sui mamalu, ina ia e tu lai mo sina sau, mo sina au sau noanga pupu, o na tātou tau mawai ai lea, ma le anganga whāloa. Whaftai tele i lau fionga le whongwhitalai mo le avanoa. E au lava no mātou whatulou. Ma o lea e pe ia i wātapu, whatai baunga o ao, pa ia mamalu o Samoa, o le ao mamala e le whasonga o ao ma le atu wholasa. O le pa ia masa e le avea a mata mai lava i saua se e pa ia le analenga. I le afiota puai, o fionga le ao mamalu o le malo ma lau masiofo. A fiofo i sui o le fono sui tō fia ma o tō masiofo ma whaletua. Fio lau fionga le whamasinsili ma le whasenga o li i mata mai tai o le whamasinonga. Fio lau fionga le li palmia, o fionga le sui palmia. Fionga i minista ma sui minista o le kapeneta. Fio vai lau fionga le tai o le tuangai. A mai se, o fionga le whangwhetalai ma le malu, sui ma malu uma, Palemene o Samoa. Pa ia lava wā tama ma ainga ma la tu tama. Le usonga tu mua mapule, i tu au ma la taua, ainga le taima le wa au fonti. E whapito au ngafa se whamatalanga, ia wā le tapua inga si o i tu malo pele. Tulou na ale no fo hawhawhia ngainga ma tō wharetua, ia ma le ainga sā le vi. Ia fio le matua ia tō whaiono, fio asim pa tō, fio ainga e tolu. Lara tai ta mapua ma manongi a manu, ma le no fo i tu ainga ia fuata. Tainane le pa ia usoli, fio ainga ma alo ma le toa, lara tai tanga ma salaitia, lua lau niu na sai lua ma le moana whangatau. A fio e fo i alo sina ma ainga, sua i tui sa mau, lara tai le whare tolu ma le vaina repa. Turona fo i la fio usoli, le matua i ale Upolu, a lara tai a toa ma fo i Upolu. Fio fo i lau a fionga le tapunu uro, fionga so i alo a lara tai fe tau, o lua tō lua i a pua sengi ma pua la tamai. Tulou na lava. I le whangaro ina fo i a fia i si o na vau, ina i o ainga. I atunu mamao e mai se fo i Samoa nei. Si o tō lua, ma si maa whanau. I a eo te whataro whatu, i le suafa manu malo i Jesu Keriso le nei tai au. E fōnga tā se whamatalanga. E whainga tā i le tautua sa whatino lo fionga le whong whetalai ma le mamalu le mauta. O le amatanga mai o le savalinga ino o maea le whatautonga. Whai masui whai pule o le vai maunga tonu. Sa le imapu le tau savali. Ma sa ili i manongi, ma ao mai fina ngalo o lo i tu malo. I lea savalinga na manino ai. Ma fuli no la tō wha. Ina ia awai e opongi. Ia vamon muritai. I le whainga malo o tūrai nei. No fionga i whainga o fie. Ia le tūlanga e pei ona iai. O lau fo i taritonunga. O le tūlanga whaafai o se tofi o se au auna. Mo le i tū malo. Ma e tawa maini o langona. A e sili a tea. Le mea wa ta oto ai le whaato whala inga. A vai maunga tolu. Le mea lea wa lai ona o uia la umar tu la fono. A wala e tatau ona whaatinu. Ina ia whaamalia i nai. Le tō wha wa mahea ona whaalele. Ia tupu matamari.
mai se voi fale tua ma tausi e o ai le tupulanga talavou ia matou feilo inga sa fatin lea o savalia i le aso o fionga le fonvetalai a mai se o tu malofo fa fo mai a wanginga i lunga le ea i penga ta failangi ia le telefo i o masa salonga ai o te tau tino atu i loma o le atua i le aso e le ai se taui po se wha manu ianga tūranga ese wa ofo ina mai o te whaia ele nei wha i unga fua lava le nei wha i unga e tusa e mele tautonga ina ia tautua la o tu malo i le mea o pito sili i le tūranga wha whaipuli o moli atu ai fo i la mātou anganga wha aftai tele i la autou tapua inga mai se autou te talo a o alo faiva lo tu tama whanau whaananga mai a upu whaia malo mo nei masina ua mawai atu vele nei lao ni avanoa moli foi fa aftai tele e fionga le taitai o le tua ngai ma le ai tua mota tu sai ma avanoa sa matou mafutai ia loi tu malo pele vai mamatolu ele fai mofie ele tau lava o le savaliatu i le situ o mota ai au lava pe ono to si le fia le afa maria ina umai tu o le tula fon ma o to e lafo atu le pule i la to fa la inga fili o to se o to si la fia e anga va amatala fe ngai mo le fa wa wino le tofi fai pule mo le tato tu malo ia lo fa mai le tua fa manuia le tato tu malo fa manuia ia Samoa mo na taitai fa manuia la o fionga fon fetalai mo sui malu o mo Palemene ala mato se tu angalu tapo ia o to faiva malanga fa alo fa ftai fa malo fa ftai ia o leo fonga Palemene nei ele tau i lo fo lo silsila fa fonga tapo ai mai Samoa le ni tau tato la fo la ia le tu lo fa moe ma tu talo tapo ai lo walo faiva le fainga palota la titi lo tu malo tu sai o ia inga tato nga luenga o la tato tau mavai a le afa wa nga luenga al Palemene u fa tulanga mo le nei aso anga le lei le tu i lo o fioat Fia ngat fo ftelai. ia sei tu atu lava noile tu la meno fio te tama Ato noe. E to ese sia vanoa. E lava sa manatu e lafo atu lava noa lai tu. E fa mate fai se upu fai u le sa la to mafuta fai le ai. Ia la fai lo leo e fai mafonga tamu moli o le nei Palemene. E o liceu fiti e masu. E le fai ngofie fai unga i tae au fa penei. Ai ua manatu le nei tu o le malu. E le tu ua fa po e vanga le tatou maftanga. O fea lava sa asa i ei lo sa e la matanga. A tatou tau nuu mai lo le Palemene. Tatou uma sui mamalu e tau tua ina le tunu. Ai mamori atu lo mātou wanganga whaftai tele. Fai elo leo e fai mafonga tau mamori o tatou fai ngā malo. Mori atu ai le nganga whaftai ono lau tau tua i le nei ono masina. Sa tatou mafutai. E sa tatou mau e se le ala i le amatanga. O le longo fai, o le tuta ua le namo oe mo le lumana. O mawai fo i atu vasa o tatou fe furi tua inga. O tatou finaunga, ma tatou lefe mana mai. A le maufa vai o lo alanga pe le Palemene le nei. The truth will always set you free. O le matou fa manianga na. O ani futia wa sola maso walu, matou fa manui atu i lo fa moe. Matou fa pai atu fo i le pai o le tu malo, vai maunga tolu, sa mawhai ngai le vea, wa le pai o ainga matapau, fa le Upolu o tō finga. O lea wa firi lau tau sui e whai le mea mi o tonu. O le upu wha vai, o sei loa le mi o tonu a ele whaia. O le anga sala le nai lumo le tu. Matou wha manui atu, matou tapo i atu, maua sauni.
Le whai ngā malo ma le aingo le whātua tua I le tua Samoa tasi. Mātou tele lango I lo whamai moi. Loto tele ma ia manuia. Alofa tele atu I tape na ngā uma. Whamanuia le tua la sanga murilu manai. So I fua ma ia manuia. Ia, malo whaftai. Ia, angarelei le tua I lau fionga, manuia tele toe angarelei aso. Malo whalo whaftai. Whaftai sau noa lau fionga I le tai o malo, ia o whai alo whonga tau mamori. Ia e whai masui o le nei Palemene, e whamawai atu ai, e sui sfono ua tō muri atu, mananganga whaftai. Saunoanga o maliu. O te whasisila atu I pai o le Palemene, le tuuai o le malo e le tōwha ia onopo le tiu tamatoa I le aso mua o Februari, lua afe luas fulmaleono. O le tōwha ia onopo le tiu tamatoa e whāpaia inga le Palemene na aveai masuus fono o le Palemene mo le tu malo whaalala whanga o ale pata I Tupua I lalo. Na urua I whirwhiria mai ma whaatautoina avea masuus fono o le Palemene I le aso se fulu ma le valu o mati afe iwa se lau fits fulu ma le ono. I le paia inga lona ono ma I le tausanga afe iwa se lau fits fulu ma le ono. I le tausanga afe iwa se lau fits fulu ma le iwa. So ai ma le paia inga lona fitu ma le tausanga afe iwa se lau fits fulu ma le iwa. Anga tausanga afe iwa se lau valus fulu ma le lua. Na toe whirwhiria mai e lona I tū malo I le paia inga lona se furu. Mai le tausanga ea whiwa se lau valus furu ma le valu. Se ia o atu tausanga ea whiwa se lau iwas furu ma le tasi. Toi so ai ma le paia inga lona se furu ma le tasi. Mai le tausanga ea whiwa se lau iwas furu ma le tasi. Se ia o atu le afe iwa se lau iwas furu ma le rima. I le paia inga lona ono. Mai le tausanga e awhia se lau fits furu ono, le awhia se lau fits furu maleiva. Na whiri ai le tō whaia onopo le tiu tamatoa e avea ma minsta o ngā luenga. Na toe tō whia avea ma minsta o mata upu tau le ati na e o le tamao a inga. I le paia inga lona fitu. Mai le tausanga e awhia se lau fits furu maleiva. Se ia o atu le awhia se lau varus furu malelua. I le paia inga lona sfuru ma le tasi. Mai le tausanga e awhia se lau iwa sfuru ma le tasi, le awhia se lau iwa sfuru ma le lima. Na tō whia ai o le taitaifono o le komiti o Tarusanga. I le paia inga lona sfuru ma le tasi, lava mai le tausanga e awhia se lau iwa tasi, le awhia se lau iwa sfuru ma le lima. Na whiriwhiria mai ai o ia o se sus fono le vaenga whai. Mo le ati nae o le atu nuu po o le Samoa National Development Party. O te whasilisila atu fo'i le tu malo ai o le awhionga ia Honorable whao le sā kato pau ai nuu le aso se furu ma le whao Februari lua afe luas furu ma le ono. O le awhionga ia Honorable whao le sā kato pau ai nuu na whiriwhiria mai ma whātautoe avea ma suisu whono o Palemene le se furu ma le valu o mati. Lua afe furu ma le ono. Mo le tu malo whaalana whanga o vai maunga si sifo nu mela lua. I le paia inga lona se furu ma le ono. A le Palemene mai le tausanga. Lua afe se furu ma le ono. Anga i atu le lua afe lua se furu ma le tasi. Na whiriwhiria ma tō whia e avea, wa minsta o ka peneta, mo le mtanga luenga o whamasnonga, ma pūlenga tau whamasnonga, e au whia ai ma le ofisa o le komisi o whainga pālota, mai le tau sanga luafe sfuma le ono, i le luafe luas fuma le tas. O le awhionga ia ono po whao le sāka to pau ti ainu u o se sui o le vaenga whao pwhai, e pui puia ia tau o tangata le HRPP. E ave ai le nei avanoa tā ua e whai ai le leo le whongwhitalai, ma sui o le Palemene, e mamori atu ai wha mai senga, ma wha maa whana whananga, i a whionga i wharetua. O no whaalo, o a inga,
o e kālesia o awhioanga whapea mai tū malo. O nao mawhitanga mo tusia ma le awhionga i sui mamalu e ala le malanga le maliu ma le oti. Tu sa ioanga masani e le tātou mauta nei o te vala ua tuai ma le anganga ma walalo le paia o le Palemene ina i o tātou tūtūlai whātasi mau mo se minute e tasi e whaelo ailo tātou whaalo alo i a whionga i sui mamalu ua whai i langi le whōlaunga ma lo whaalo alo. Whawhitai alana mai lana. Tui nā tō pepa. Mua. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero ono sifuru ono. Li poti fale tau sanga whaaputonga whaavai tau whatunga o Samoa. Mo tau sanga fale tupi lua filosu wha, lua filosu lima. Lua. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero ono sifuru fitu. Li poti fale tau sanga le official komisina sulfa inga mo tau sanga fale tupi lua filosu wha, lua filosu lima. Tolu. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero ono sifuru walu. Li poti fale tau sanga le tanga le ngawa onga manganu. Mo tau sanga fale tupi lua filosu wha, lua filosu lima. Fa. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero ono sifuru iwa. Li poti fale tau sanga le tanga le ngawa tupi mo tau sanga fale tupi lua filosu wha, lua filosu lima. Lima. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero fitu sefulu. Li poti fale tau sanga le fale tupi tutono Samoa. Mo le tau sanga fale tupi lua filosu wha, lua filosu lima. Ono. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero fitu sefulu tas. Li poti fale tau sanga le ofisi tau semawaenga mo le tau sanga fale tupi lua filosu wha, lua filosu lima. Fitu. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero fitu sefulu lua. Li poti fale tau sanga whaaputunga tupe mo le manai manio tangata. Mo le tau sanga fale tupe lua filosu wha, lua filosu lima. Valu. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero fitu sefulu tolu. Li poti fale tau sanga le pensione le Palemene mo le tau sanga fale tupe. Lua filosu wha, lua filosu lima. Iwa. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero fitu sefulu wha. Li poti fale tau sanga le tanga renga le Palemia ma le kapeneta. Mo le tau sanga fale tupe lua filosu wha, lua filosu lima. Sefulu. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero fitu sefulu lima. Li poti fale tau sanga whaaputunga tupe o whamnianga mo tangata anu mātutua. Mo le tau sanga fale tupe lua filosu wha, lua filosu lima. Sefulu ma le tasi. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero fitu sefulu ono. Li poti fale tau sanga tanga luenga tiute mtupe maua mo le tau sanga fale tupe lua filosu wha, lua filosu lima. Sefulu ma le lua. Sa roa lua filosu ono patasi. Tula fono whatontono le pūlengo malai walele. Tongi fua pauina, tau whae atu malafonga, lua sefulu ma le tolu. Sefulu ma le tolu. Sa roa lua filosu ono pa lua. Tula fono whatontono o teu teunga, tula fono whatontono le pūlengo malai walele. Tongi fua pauina, tau whae atu malafonga, lua sefulu ma le walu. Sefulu ma le wha. Sa roa lua filosu ono pa tolu. Tula fono whatontono o whainga pālota. Whaopopoina o taimi mo le whainga pālota la ititi mo sa whatatas. Lua filosu ono. Sefulu ma le lima. Sa roa lua filosu ono pa wha. Tula fono whatontono o teuteunga, tula fono whatontono o le pūlengo malai walele. Tongi fua pauina, tau whae atu malafonga, lua filosu ono. Sefulu ma le ono.
Pepa le Palemene lua filosu lima lua filosu ona numero fitu fitu. Tali le malo i le pepa le Palemene numero 5 li poti al komiti o le vaenga tolu tamau ainga i le pepa le Palemene numero 10 li poti fale tausanga le tanga lunga tiu te mtupe mau. Mo le tausanga fale tupe lua filosu tolu lua filosu fa 10 pepa le Palemene lua filosu lima lua filosu ona numero fitu Tali le malo i le pepa le Palemene numero 5 fa o le lipoti al komiti o le vaenga tolu tamau ainga i le pepa le Palemene numero 2 o le lipoti fale tausanga le ofisio foi numero whamawina Samoa mo le tausanga fale tupe lua filosu tolu lua filosu fa 10 pepa le Palemene lua filosu lima lua filosu ona numero fitu Tali le malo i le pepa numero 5 o le lipoti al komiti tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero 4. Le ipoti fale tausanga fale tupe tu tono Samoa mo le tausanga fale tupe lua filosu tolu lua filosu fa. Ma le 10 pepa le Palemene lua filosu lima lua filosu ona numero 8 o le tali le malo i le pepa numero 5 o le ipoti al komiti tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero 10 ma le tasi. Le ipoti fale tausanga le kampani o pulenga o whaputu ngā tupe teu whawhai ngā luenga o mawainga tosi Samoa mo le tausanga whale tupe lua filosu tolu lua filosu fa. Wharohano lo whio. Lafo o tai fono komiti fa Palemene. Tulai mai ro whionga tai fono o komiti o tula fono tu mau tau putau whenga palota tau sanga mtofinga whale whawai. Lawa fionga le Fonotaga. Taluai ele mai alei lo ilonga nei komiti inga luenga o le Atua le ala lea o le tula iatu ma le whaalo lava e whātu le lafo ina iatu sai mai a ingo tu lafo no tu mau se la wonono pui lua. Talo sanga ina te whaatangana al fono awao whai tu lafo no mo se taimi whaopopo e wha mai a ina ia lo ilonga o le nei komiti ma toe li poti mai li fono awao i se Fonotaga o lumanai. Vaenga mua pepa le Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero 10 li poti fale tausanga le komisi o le au whainga luenga o ngā luenga le malo mo le tausanga fale tupe lua o lua tolu lua o lua wha. Lua pepa le Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero lua lua li poti fale tausanga le official komisina o sulwhainga mo le tausanga fale tupe lua o lua tolu lua o lua wha. Tolu pepa le Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero 2 li poti fale tausanga le ofisa tausi mawaenga le malo mo le tausanga fale tupe lua o lua tolu lua o lua wha. Fa pepa le Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero 25 li poti fale tausanga ale ofisa o le loia sili mo le tausanga fale tupe lua o lua tolu. 5 pepa le Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero 21 li poti fale tausanga ale ofisa o le loia sili mo le tausanga fale tupe lua o lua tolu lua o lua wha. Ono pepa le Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero 20 li poti fale tausanga mtanga luenga le Palemia ma le kapeneta mo le tausanga fale tupe lua o lua tolu lua o lua wha. Fitu saro lua o lua lima pa lua tu la fono te unga le whaavai lua o lua lima whasilsilanga o le amata whaamaluina. Valu saro lua o lua lima pa tolu tu la fono te unga tu la fono whanua masuapa lua o lua lima whasilsilanga o le amata whaamaluina. Iva pepa le Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero tolu li poti ale pule ma su etusi awao inga luenga ale ofisa su etusi Samoa mo le tausanga fale tupe lua o lua tolu. 10 pepa le Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero 30 li poti ale pule ma su etusi awao inga luenga ale ofisa su etusi Samoa mo le tausanga fale tupe lua o lua tolu lua o lua wha. 10 maltasi
Pe Palemene lua o lua lima, lua o lua ono numero tolu sifuru ma le lima. Li pote al pule msuetusi awao inga luenga, ali ofisa suetusi Samoa, mo le vaitaimi iu lai lua o lua faa, anga ia te sema lua o lua faa. Sifuru ma le lua, pe Palemene lua o lua lima, lua o lua ono numero faa sifuru lua, li poti fatau sanga ali ofisa fela utusi, o le fono awao faitu la fono, mo le tau sanga fatupe, lua o lua tolu, lua o lua faa. Sifuru tolu, pe Palemene lua o lua lima, lua o lua ono numero faa sifuru faa, li poti al pule msuetusi awao, inga luenga le ofisa suetusi Samoa, mo le vaitaimi, mo Januari lua o lua lima, anga ia tutolu sifuru iuni, lua o lua lima, ma le sifuru ma le faa, pe Palemene lua o lua lima, lua o lua ono numero faa sifuru ma le lima, li poti al pule msuetusi awao, i le au te lenga o ngā luenga le ofisa suetusi Samoa, mo le vaitaimi iu lai lua o lua faa, anga ia tia iuni lua o lua lima, ma le faa loa Whalua. Whalua da whionga le minsta lango ngā luenga tele al malo. Siri po la whamaunia le lafo e whina ngalo eisa ono marioe. A wese le ai ua manu malo le ioe. Te lai mai lau whionga le sui te fono le komiti o tupe maua ma tupu tutongi. Taftai lau whionga le whonga maota, sai fwoi mo le amanoa. Lau whionga le whonga talai, taluai rei mai a lei lo i longa, nei komiti ngā luenga o ta ua i lalo. O le ala leo tu la i atu, whaaloalo e whaatu le lafo, ina ia tu saima ai inga tu la fono tu mau, tasi ono ono, pui pui lua. E talo sanga ina e se whaatangana, fono awao whai tu la fono, mo se teimi whao popo, e wha mai ai lo i longa, a nei komiti, ma toi li poti mai ai le fono awao, se Fonotaga o lumanai. Mua pe Palemene, lua o lua lima, lua o lua ono, numero lua sifuru, li poti whatau sanga tanga luenga, o ngā luenga tau ala manuia, ma tina e malo, mo le tau sanga whatupe, lua o lua tonu, lua o lua wha. Lua, pe Palemene, lua o lua lima, lua o lua ono, numero lua sifuru varu, li poti whatau sanga, al tanga luenga tupe, mo le tau sanga whatupe, lua o lua tonu, lua o lua wha. Tolu, pe Palemene, lua o lua lima, lua o lua ono, numero fast food tolu, li poti whatau sanga, am tanga luenga tau ala manuia, ma tina e malo mo tau sanga whatupe, lua o lua wha, lua o lua lima. Wha, pe Palemene, lua o lua lima, lua o lua ono, numero fast food ono, li poti whatau sanga, ale whalemeli o Samoa, mo tau sanga whatupe, lua o lua wha, lua o lua lima. Ma le pe Palemene, lua o lua lima, lua o lua ono, numero fasu fitu, whamtalanga o tupe malo, mo le tau sanga whatupe na whaiuina, tolu sipulo iuni, lua o lua wha, whaftai lo whionga. Whalua mei le whionga le minsta lango, whatoanga whinga whai whaftai. O whionga le tula ia tui whalua ina laf. Ia, ma le sui o samtau whalatai, sui o komiti whaftai. Siri po rea whamaunia le lafo e whinangalo eisa no mari ioe. A wese le ai ua manu malo le ioe. Te lai mai lau whionga te tai fono o le komiti o le vaenga tau le wawhialo ai. Lawa whionga le whongtalai. Taluai e rei maea le lei loilonga le nei komiti. E ngā luenga ua tau i lalo. O le ana leo le tula yatu mal whaaloalo e whatu le lafo. Ina ia atu sai mai e inga o tula whono tu mau. Se lau ona su maleono pui lua. E talo sanga ina ai se whaatanganga le whono wau whai tula whono. Mo se taimi whao popo. E wha o mai, wha mai ai i loilonga le nei komiti. Ma toi li poti mai ai le whono wau. E se Fonotaga o lumana. Pepa Palemene lua afe lua lima, lua afe lua ono, numero tolu sifuru malavan. Li poti whale tau sanga le pulenga o tinei mou, ma whala velave tupu whafusei, ia mo le tau sanga whale tupe lua afe lua wha,
lua whenua lima, malo malo lau whaftai. Whalua e le whionga ni mistano ngalango o whasararaunga. Siri po la whamaunira lafo e whinhale ai sau no marioe, a wese le ai, ua manu malo le ioe. Tulai mai lau whionga tai whono o komiti o le vaenga tau te mawa ainga. Whaftai mo lava noa e lau whonga kong whitalai. Lau whionga le whong whitalai. Taluai le mai a le lei lo ilonga le ne komiti. Ngā luenga o tā ua i lalo. Le ala leo le tūla iatu ma le whaaroa le whaatū le lafu. E atu sai mai a inga o tūla whono tū mau. Se lau ono sifuru ma le ono pui pui lua. E talo sanga ina se whaatanganga a le whono au au whai tūla whono. Mo se taimi whao popo e wha mai a airo i longa le ne komiti. Ma toi li poti mai ai le whono au au i se Fonotaga o lumana. Mua, pepa o ngā luenga, lua o, lua lima, lua o, lua ono, numera tolu sifurfitu. Li poti wha le tausanga na tanga luenga o whaatoanga ma whai ngā whaiva. Mo le tausanga wha le tupe, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. Lua, pepa, Palemene, lua o, lua lima, lua o, lua ono, numera tolu sifuru maleiva. Li poti wha le tausanga na tanga luenga o business. Alama nuia ma leipa mo le tausanga wha le tupe. Lua o, lua wha, lua o, lua lima. Tolu, pepa le Palemene, lua o, lua lima, lua o, lua ono, numera whasu martas. Li poti wha le tausanga a le wha la potonga, suenga wha sayanisia Samoa. Mo le tausanga wha le tupe, lua o, lua wha, lua o, lua lima. Ma le wha, sa ro, lua o, lua lima, pa wha. Tula fono wha tontonu o le wha maoninga lo ia, wha teknolosi o tangata nuu o Samoa lua o, lua lima. Ma le wha lo lava. Whalua e le whionga e le mistalong lango ngā luenga tele al malo. Siri po la whamaunira le lafo e whinngaro e sau no marioe. A wese le ai. Ia ua manu malo le ioe. Malo whaftai. Pa i ol Palemene i e manatu leo tātou taunu tonu mai lava le tātou malo longa masani le tae au. Me leo te whasisi lalo i Atua i u whatatia ese ngā luenga le Palemene o lana malo longa masani le tae au.